Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдион алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕ ныхӕстӕ, майдантӕ, кады грамотатӕ президент схорзӕхджын кодта хицӕн къабӕзты хуыздӕр кусджыты. Энергетикты проблемӕтӕ ӕмӕ дарддӕры фӕндтӕ информациимӕ мыхуыры комитеты уагъд ӕрцыд радон брифинг. Хетӕгкаты Къостайы райгуырды юбилеймӕ иумиаг мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Егъау у сӕ хайбавӕрд нӕ республикӕйы райрӕзты хъуыддагмӕ. Президент Бибылты Анатоли паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта хицӕн фӕдыздӕхӕнты хуыздӕр кусджыты. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма сын загъта бузныджы ныхӕстӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ цы бӕрнон ахаст дарынц, уый тыххӕй. Президент Бибылты Анатолий паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта хицӕн цардуагон къабӕзты кусджыты, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой республикӕйы размӕдзыды хъуыддагмӕ. Майдантӕ, ордентӕ, кады грамотатӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты барадхъахъхъӕнӕг органты, президенты администрацийы, тӕрхондӕтты ӕмӕ зонады къабазы кусджытӕн. Афтӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 25 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд нӕ республикӕйы раздӕры президент Тыбылты Леонид. Адӕмӕн цардуагон лӕггӕдтӕ ӕмӕ бастдзинады кусджытӕ, не хсӕнады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чи у, ахӕм професситыл хӕст адӕймӕгтӕ дӕр нӕ баззадысты ӕнӕхъусдард, сӕ иу хай хорзӕхджын ӕрцыдысты ордентӕ ӕмӕ майдантӕй. Цардуагон лӕггӕдты къабазийӕ бирӕазон ӕмӕ намысджын куысты тыххӕй Бибылты Анатоли кады орденӕй схорзӕхджын кодта дзабырхойаг Беппиты Алексейы. Ацы нӕлгоймаджы хорз зонынц не мбӕстӕгтӕ ӕмӕ йын ис се хсӕн хорз ном. Стыр бузныг уе бацӕдӕй ӕмӕ Вагновы хистӕрӕн. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдоны хсӕн ис нӕ республикӕйы ленк кӕны Федерацийы президент Евгения Терлеева дӕр. Уый кӕд нӕ республикӕйы бирӕ рӕстӕг нӕ цӕры, уӕддӕр ын адӕмы ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕхсӕн ис хорз ном. Президент арфӕ ракодта хорзӕхтӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдонӕн ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн сӕ службӕйон хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ цы бӕрнон ахаст дарынц, уый тыххӕй. Это ваша работа неоценима, очень необходима республике, очень необходима людям, которые проживают здесь, в Республике Южная Осетия, независимо от того, находятся они в гостях или являются гражданами Республики Южная Осетия. Особо хочу поздравить и поблагодарить технических работников. Их работа порой не бывает видна, но сколько труда, столько энергии они тратят на то, чтобы был порядок в доме, как говорят, чтобы была чистота, чтобы мы могли приходить на работу и видеть, что действительно здесь работают люди, которые к этому дому относятся как к своему родному дому, сохраняя его в чистоте и поддерживая там порядок. И так можно перечислять всех сотрудников, которые сегодня были награждены. Всем вам огромное спасибо. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдон номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Кокойты Альбинӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕхицӕн стыр кадыл нымайы республикӕйы президенты къухӕй ахӕм стыр хорзӕх райсын. Хотелось бы выразить огромную слова благодарности руководству Республики Южная Осетия во главе с президентом Анатолием Ильичем Бибиловым за то, что ценят наш труд. Мы будем дальше стараться работать на благо нашей Родины. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Женевӕйы уагъд ӕрцыд Фӕскавказы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл ӕхсӕнадӕмон дискусситы радон фембӕлд. Уым сӕйраджыдӕр ныхас цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ныхмӕ Гуырдзыстон тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл, фӕлӕ та раздӕрау ацы фарсты скъуыддзаг не рцыд. Нӕ делегаци ӕрдзырдта арӕны режим барӕй хӕлд кӕй ӕрцӕуы, уый тыххӕй, ӕмӕ ӕрсидт Гуырдзыстоны фарсмӕ, цӕмӕй ӕрывналой нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн паддзахадон арӕны демаркаци кӕнынмӕ. Дзырд ма цыд, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны тыххӕй дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕйы электроэнергийы хардзаргъ нӕ фӕфылдӕр уыдзӕнис, банысан кодта сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Санахъоты Батрадз. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы радон брифингы Санахъоты Батрадз ӕрдзырдта сӕ куыстуаты проблемӕтӕ ӕмӕ дарддӕры фӕндтыл. Дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы ӕрвылкъуырион брифингы уазӕг уыд сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Санахъоты Батрадз. Ам сӕйраджыдӕр ныхас цыд энергетикӕйы райрӕзтыл, бӕстондӕрӕй та электроэнергийы фӕсауӕрц хаххы арӕзтад, сӕрдыгон профилактикон куыстытӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы гидроэлектростанцӕ саразӕн ис ӕви нӕ, уый фӕдыл. Санахъоты Батрадз фыццаджыдӕр ӕрдзырдта нӕ республикӕмӕ цы иунӕг электроны хахх цӕуы, уый тыххӕй. Профилактикон куыстытӕ бӕргӕ ӕххӕст цӕуынц, фӕлӕ нӕ хӕххон уавӕрты стыр митуард ӕмӕ зӕйты фӕстиуӕгӕн арӕх ӕрцӕуы аваритӕ, ӕмӕ нӕ республикӕ цасдӕр рӕстӕг баззайы ӕнӕрухсӕй. Уымӕ гӕсгӕ комитеты сӕрдар банысан кодта фӕсауӕрц хаххы ахсджиагдзинад. По поручению правительства Российской Федерации федеральная сетевая компания занимается проектированием прокладки резервной линии через Рокский тоннель. То есть в процессе работы у нас все необходимые согласования и разрешения в принципе у нас получены, но в процессе, скажем так, в рабочем процессе уже появилось несколько технических моментов, которые требуют, ну, дополнительного решения. Ввиду чего немного затягивается процесс, вот этот сам по себе процесс. То есть изначально предполагалось, что данная резервная линия будет введена в эксплуатацию где-то в конце октября 2019 года. Но ввиду вот возникших, ну, да, я бы не сказал проблем, но дополнительных вопросов, данное мероприятие, ну, скажем так, переносится на неопределенный срок. Ӕрдзон газ ӕмӕ электроэнергийӕн нын Уӕрӕсейы Федерацийы раз цы хӕс ис, ууыл дзургӕйӕ комитеты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕджы уый бӕрӕг фӕкъаддӕр. В настоящее время по состоянию на 2 апреля 2019 года задолженность по электроэнергии у нас составляет чуть больше 285 миллионов рублей. То есть с 2017 года там произошло значительное снижение. Выплатили с 320 до 285 задолженность. Что еще хочется сказать по поводу долга? Долг образуется не только по вине по причине несобираемости, стопроцентной собираемости, а ввиду того, что с 2013 года нам, в принципе, энергоресурсу не в полном объеме выплачивали и выплачивают субсидии, которые нам полагаются, в принципе. То есть еще одной причиной здесь является также хищение электроэнергии. Комитеты сӕрдар ма ӕрдзырдта республикӕйы электроэнергийы фиддонтӕ ӕмбырд кӕныны фӕдыл дӕр. 87 актов составлено на общую сумму 809 100 рублей. То есть через суд вы пытаетесь вернуть долги? Да, конечно. Получается? Да, получается. В этом нам огромную поддержку оказывает и Генеральная прокуратура республики, и а также судебные приставы. Оказывают посильную помощь. Кӕронбӕттӕны Санахъоты Батрадз банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы электроэнергийы аргъ не мбӕстӕгтӕн нӕ фӕфылдӕр уыдзӕн. Уый ма дзуапп радта, нӕ республикӕйы гидроэлектростанцӕ саразӕн ис ӕви нӕ, уыцы фарстӕн дӕр. Больной вопрос. С 2012 года мы в Комитет промышленности работает над этим вопросом. В частности, огромную роль в подготовке вот проекта по созданию системы гидрогенерации в республике сыграл мой заместитель Кочев Петр Георгиевич. С 2012 года как бы этот вопрос висит в воздухе. В 2015 году был подписан указ президента о строительстве объектов гидрогенерации. Но, к сожалению, по неизвестным лично мне обстоятельствам вот этот вопрос до сих пор не решен. Гобозты Агуындӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Нӕ горӕты иумиаг аив бакаст бахъахъхъӕнын нӕхицӕй аразгӕ у, фӕлӕ хъыгагӕн бирӕтӕ афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц. Уый афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн, нӕ горӕты иуыл рӕсугъддӕр уынгтӕй сӕ иу Октябры уынгыл ӕрмӕст рухсы фанартӕ не рцӕуынц саст, фӕлӕ ма бандӕттӕ ӕмӕ урнӕтӕ дӕр. Ахӕм адӕмы рахонӕн ис фыдгӕнджытӕ, фӕлӕ кӕмӕн фыдмитӕ кӕнынц, уый бӕрӕг нӕу. Не ппӕты дӕр Цхинвалы цӕрын куы хъӕуы. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ горӕты куыд сӕйраг, афтӕ фӕрссаг уынгтыл дӕр арӕзт ӕрцыдысты рухсы фонартӕ ӕмӕ ныр изӕры ӕмӕ ӕхсӕвыгон ӕддӕмӕ рахизӕн ис ӕдӕрсгӕ. Цхинвалы уынгтӕй иуыл рӕсугъддӕр, райдзастдӕр ӕмӕ адӕм изӕрыгон фылдӕр кӕм фӕтезгъо кӕнынц, уыдонӕй сӕ иу у Октябры уынг. Уый хӕрзарӕзт ӕрцыд цалдӕр азы размӕ. Ам ис цъӕх зона, сӕвӕрдтой дзы бандӕттӕ, фонартӕ, брондӕттӕ. Фӕлӕ иуӕй-иуты уазал ахасты фӕстиуӕгӕн ацы хӕрзарӕзт уынг ссис саст фонарты уынг. Фӕстаг рӕстӕджы стыр хъусдард здӕхт цӕуы уынгты рухсытӕ саразыны хъуыддагмӕ, цӕмӕй куыд фистӕгӕй цӕуджытӕ, афтӕ автотранспортыл чи цӕуы, уыдон цӕуой ӕдӕрсгӕйӕ. Ӕмӕ кӕд иуӕй-иутӕ адӕмы ӕдасдзинадыл фӕхъуыды кӕнынц, уӕд не хсӕнады разыны ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ искӕй фыдӕбонӕн аргъ нӕ фӕкӕнынц. Фонартӕн сӕ иу хай ныцъӕл кодтой барӕй, лампӕтӕм ма баззадысты ӕрмӕстдӕр сӕ пъатронтӕ. Иуӕй-иутӕ та асастысты дымгӕты рӕстӕджы. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фонартӕ ногӕй раивын. Ацы уынгыл цӕры нӕ коллегӕ Багаты Азиз, кӕцы ӕвдисӕн уыд иу ахӕм хъыгаг цауӕн. Уыдон цъӕл ссыдысты иу изӕр. Сӕрӕй сӕ куы сывӕрдтой, уӕд уӕртӕ уола соми уӕлиаджы уже дыууӕ хауд уыдис. Хицау йӕхуыдтӕг дӕр ӕрхуыстис мӕ зӕн цъӕл цал кодтой мӕ афтӕ загъта, цъӕл домцӕ нӕ кодта, фӕлӕ домцӕ дымгӕ ӕппӕрста. Уыдон та иу ӕхсӕв ныцъӕл кодтой. Уӕдчыгӕн мӕ лагат кафе пистолетӕй ме кусисинӕй. Иу ӕхсӕв уыдысты, сӕ искӕдӕр скодтой. Фӕлӕ мӕнӕ ашы лампочкатӕ нӕ, ерын мӕнӕ ахӕм лампочкатӕ, плафонтӕ. Ну, плафонтӕ нӕ хъӕн сты, просто сӕ лампочкатӕ басыгъдысты. Уже иурдӕг азовтӕ сыгъдысты. Дӕлӕ сӕ уым ивтой, ӕз басыдтӕн мӕ сын загътой, зӕн, мӕнӕ зӕн лампочкатӕ уӕлӕ уым дӕр сыгъдысты, бонӕй сӕ ивтой мӕ сӕ хъуна зындысты, мӕ сӕ заявка дам хъӕудзӕн, кӕмӕ бадӕттой заявка. Куыд ошоенг сӕрӕг ӕфтадӕн мӕ сидын. Ошоенг уолӕ ныма советту хицауады рӕстӕджы дӕр нымад цыди сами рӕсугъд уынгыл. Инӕй ноджы срӕсугъд кодтой. Мӕ мохсӕрджытӕ дӕр дзы куыннӕ сӕнсфӕлджы. Ам изӕры уыйас дуне адӕм сӕмбойдӕ ӕмӕ сӕ ма пырх кӕнут, ну махӕн цы розы, хицауад дӕр сӕ махӕн розы. Уӕдчегӕн сӕ фӕстӕмӕ нӕг фонортӕ дӕр уый тыххӕй не вӕрсмӕ сӕ зӕрдӕ нӕ райд, уыцы вӕрстӕ дӕр сӕ ныппырх кӕндзысты. Ӕз ошонгыл фӕсӕмбойдӕ, ме мбал чызджытимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбойдӕ, уый ныцъӕл кӕнын байдончы фонартӕ ӕмӕ уый у ӕвзӕр. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ашы уынг уа рӕсугъд ӕмӕ йӕ ма пырх кӕной. Ма сӕ куы цъӕл кӕной, уӕд уынг дӕр фыдынд кӕны. Саст фонарты фарст иунӕг проблемӕ нӕу ацы уынгыл. Адӕм равдисынц ӕнӕуаг ахаст ӕмӕ асӕттынц бандӕттӕ ӕмӕ урнатӕ дӕр. Иннӕ ахӕм та уынджы цӕрджытӕ сты. Кӕд ӕмӕ ахӕм ӕвӕрд ис бронӕмбырдгӕнӕн контейнертӕ, уӕддӕр иуӕй-иутӕ сӕ бронӕй идзаг пакеттӕ ӕрцауындзынц бӕлӕстыл, кӕнӕ та сӕ акалынц комкоммӕ уынгыл ӕмӕ ӕнӕзӕрдӕмӕ дзӕугӕ кӕнынц нӕ алфӕмблай. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Нӕ тарст царды зындзинӕдтӕй нӕ сӕфта йӕ адӕймагуарзондзинад ӕмӕ алы хатт дӕр уыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕнувыд патриот. Афтӕ зӕгъӕн ис не мбӕстаг зындгонд фыссӕг Харебаты Леонидӕй. Уый, хъыгагӕн, знон 30 апрелы ахицӕн йӕ цардӕй ӕмӕ йын йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕимӕ. 30 апрелы йӕ цардӕй ахицӕн зындгонд ирон фыссӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Харебаты Леонид. Уый ирон литературӕмӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ сарӕзта ацӕугӕ ӕнусы ӕмбисы ӕмӕ йӕ фыст уацмыстӕй барухс кодта чиныгкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Йӕ ныффысгӕ уацмыстӕй Харебайы фыртӕн иууыл стырдӕр ӕнтыст ӕрхаста роман «Уарзт ӕмӕ денджыз». Фӕстӕдӕр уый тӕлмац ӕрцыд уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг ӕвзӕгтӕм дӕр. Дзӕвгар чингуыты автор у ӕмӕ кӕсгӕ дӕр кодтой чиныгкӕсджытӕ, кӕсынц ӕй ӕз дӕр дзӕбӕх, уымӕн ӕмӕ дзы йӕ цард ӕвдыста, йӕхи цард. Йӕ фыццаг чиныг ӕхсӕрдзӕн куы ныммыхуыр и, фыццӕгӕм азы, уӕд ӕй фӕстӕмӕ бауарзтой чиныгкӕсджытӕ ӕмӕ сӕ фыдӕнхъӕл нӕ фӕкодта. Уый фӕстӕ сын ноджы бирӕ политикон ӕмбырдгӕндтӕ рауагъта. Фӕлӕ йӕ стӕй та иуыл тынгдӕр бауарзтой йӕ роман «Уарзт мӕ денджыз», ахӕм роман ис. Рӕнхъон ӕмбӕстӕгты хъысмӕт уӕды рӕстӕджы бӕстӕйы цы цаутӕ цыд, уыдон бӕстонӕй ӕвдыст ӕрцыдысты фыссӕджы уацмысты. Нӕуӕдзӕм уӕззау азты нӕ адӕмон хӕдзарад куы ныппырх, бӕстӕ куы сызмӕст, уыцы рӕстӕджы Харебаты Леонид нысан ӕрцыд газет «Хурзӕрин» редакторӕй. Йӕ къухдариуӕгадӕй газет нӕ фесӕфта йӕ актуалондзинад, газеткӕсджытӕн хъусын кодта бӕстӕйы ӕмӕ дунейы ӕрцӕугӕ хабӕрттӕ, лӕууыдис нӕ адӕмы фарсмӕ. Къохеты райгуырди нӕуи. Ӕмӕ уым схъомыл, гыццылӕй сидзӕрӕй баззади йӕ мад фӕзиан, стӕй йӕ фыд дыккаг. Ус ӕркодта, фӕлӕ фыд дӕр раджы амард, иумӕ 32 цыдис, афтӕмӕй. Мӕ бынтон сидзӕрӕй баззад, мӕ ӕнӕ куыд акӕнынц, куы фырыфсӕст, куы фырыстонг. Мӕ дзы фырыстонг-иу уыди, фӕлӕ фырыфсӕст никуы уыди, уымӕн. Харебаты Леонид фӕкуыста бирӕ бӕрнон бынӕтты ӕмӕ алы ран дӕр йӕхи равдыста куырыхон, ӕмбаргӕ ӕмӕ йӕ куыст чи зоны, ахӕм адӕймагӕй. Цалдӕр чиныджы ныффыста сывӕллӕттӕн дӕр. Йӕ уацмыстӕ цалдӕр хаст ӕрцыдысты скъолаты ахуыргӕнӕн чингуытӕм дӕр. Ирыстоны ӕцӕг патриот уыдис адӕймагуарзон. Йӕ афтӕ уыцы хабӕрттӕ зынынц иуылдӕр йе сфӕлдыстады, йӕ удыхъӕд зыны. Ӕмӕ уыимӕ уыди иу царды дӕр, стӕй литературӕйы дӕр уыди ахӕм юмор ӕм кӕм хӕццӕ кодта, афтӕ сабыр юмор, ахӕм ӕфхӕрӕн нӕ, фӕлӕ ахудыны тыххӕй. Ӕвзонгӕй ӕмӕ хистӕр кары дӕр Леонид Федоры фырт уыд литературӕйы фадыджы активон архайӕг. Уый нӕ тарст царды зындзинӕдтӕй, нӕ сӕфта йӕ адӕймагуарзондзинад ӕмӕ алы хатт дӕр уыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйы патриот. Цыфӕнды уавӕры дӕр ацы хӕлар ӕмӕ рӕстуд адӕймаджы хицӕн кодта йӕ хъӕлдзӕгой зӕрдӕйы уаг. Растдӕр ӕй ацы миниуджыты тыххӕй уарзтой, чи йӕ зыдта, уыдон се ппӕт дӕр ӕмӕ йӕ рухс ном мысдзысты мыггагмӕ. Хетӕгкаты Къостайы райгуырды юбилеймӕ иумиаг мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнынӕн нывӕз саразын. Ахӕм уыд йӕ сӕйраг нысан республикон библиотекӕйы уагъдцӕуӕг тымбыл фынгӕн. Ацы фарсты фӕдыл Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕрттӕ алчидӕр загъта йӕ хъуыды. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг, цыран дыууӕ Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырды юбилеймӕ иумиаг мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныны нывӕзты фӕдыл. Ацал нысан цӕуы нысаниуӕгджын бӕрӕгбон ирон адӕмы гениалон фырты райгуырдыл ӕххӕст кӕны 160 азы. Мадзӕлтты нывӕзт бацӕттӕ кӕныны нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Ирыстоны Фысджыты Цӕдисы ӕмсӕрдар Агънаты Гӕстӕн, Фысджыты Цӕдисы цур ӕвджиддар советы минӕвӕрттӕ Цыбырты Людвигы сӕргълӕудӕй, афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны хицауады администрацийы кусӕг Бигъуылаты Людмилӕ. Къоста махӕн у стыр хӕзна. Абон дӕр, райсом дӕр, иннӕ бон дӕр. Мӕнӕ йӕ мысӕн бон уыди фыццӕгӕм апрелы, ӕмӕ уӕд куы сӕмбӕлдыстӕм, уӕддӕр ӕй загътам, Къоста у фӕлтӕрты поэт, ӕнусты поэт. Уӕддӕр мӕ ирдӕй зӕгъын, цыма йӕ фыстытӕ мын знон ныффыста, адӕймагмӕ афтӕ кӕсынц, цыма мӕнӕ абон рӕстӕгыл фыст сты, не хсӕнадыл, нӕ царды уавӕртыл, мӕнӕ тӕккӕ цы дуг у, куыд ӕддӕг-мидӕг ауадыстӕм, уыцы рӕстӕгыл фыст сты, афтӕ у Къостайы поэзи. Ирыстоны Фысджыты Цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн сӕ ӕрцыды тыххӕй ӕмӕ фехъусын кодта, зӕгъгӕ, мыхуырмӕ цӕттӕ цӕуынц цалдӕр чиныджы стыр фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл. Цӕттӕ у ныртӕккӕ мыхуырмӕ дон ӕппӕты фыццаг Къостайы афоризмтӕ уӕддӕр йӕ юбилейы рӕстӕг уыд, ӕмӕ йӕ юбилеймӕ сарӕзтон ӕз 100 азы кӕй уыди, уый тыххӕй 100 афоризмы, афтӕ. Стӕй дыккаг рауагъд ын уыдис, уый дӕр йӕ юбилеймӕ уыдис, ӕмӕ уым та фылдӕр уыдысты кӕй хъӕуы. Ныр та йын мыхуырмӕ цӕттӕ у йӕ афоризмты чиныг иуылдӕр. Кӕй сарӕзта иронау дӕр ӕмӕ афоризмтӕй, уырыссагау дӕр ӕмӕ афоризмтӕй, ӕмӕ уыдон хъуамӕ рауадзӕм. 2011 аз Хуссар Ирыстоны расидт ӕрцыд Къостайы азӕй. Президент Бибылты Анатолий бахӕсмӕ гӕсгӕ республикӕйы культурӕйы министрады арӕзт ӕрцыд юбилейон къамис ӕмӕ мадзӕлтты нывӕзт. Культурӕйы министр Зассеты Жанна радзырдта, зӕгъгӕ, юбилейы фӕлгӕтты уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ куыд горӕты, афтӕ районты дӕр. Уыдонӕй иуыл нысаниуӕгджындӕр у спектакль «Фатимӕ-йы премьерон равдыст. Дарддӕр цы зӕрды ис фӕсивӕды ӕхсӕн Къостайы сфӕлдыстады фӕдыл хуыздӕр очерк эссе ныффыссыны тыххӕй конкурс расидын, этнографион музей ӕмӕ равдыстытӕ байгом кӕнын, поэзийы изӕртӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ ауадзын. Цӕгат Ирыстоны юбилеймӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уый фӕдыл та радзырдта Бигъуылаты Людмилӕ. Уыдонӕй дарддӕр Мӕскуыйы уагъд ӕрцӕудзӕн Хетӕгкаты Къостайы конд нывты равдыст. Афтӕ ма уагъд ӕрцӕудзӕн тымбыл фынг Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы фысджытӕ ӕмӕ нывгӕнджыты хайадистӕй. Мӕскуыйы ма нӕм уыдзӕнис. Торжественный вечер, зӕгъгӕ, уже фӕстаг изӕр скӕндзыстӕм. Нӕ зӕрды иуырдӕм ӕрбахонын Уӕрӕсейы паддзахады разамонджытӕ бирӕты, стӕй дзы Гергиты Валери дӕр уыдзӕнис уыцы концерты. Нӕхӕдӕг цӕттӕ кӕнӕм концерт Мӕскуыйы нын цы адӕм ис, цы фӕсивӕд ис, уыдоны руаджы Стыр театры чи кусы, уыдӕттӕ иууылдӕр активонӕй ацы куыст кӕнынц. Поэт Дзасохты Музафер фӕндон бахаста, цӕмӕй Къостайы мад Марияйӕн, кӕцы дунейӕн балӕвар кодта ахӕм гоймаджы, сӕвӕрой цырт. Сӕ хъуыдытӕ ма загътой профессор Плиты Гацыр, поэт Касаты Батрадз, историон зонӕдты доктор Цыбырты Людвиг ӕмӕ парламенты депутат Къостайы юбилеймӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл къамисы уӕнг Гӕбӕраты Юри. Бахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны парламенттӕн ауадзой иумиаг сесси. Куыд комитеты сӕрдар загъта, сессимӕ хӕссын дыууӕ законы. Иу законджын у Хуссар Ирыстоны культурон бынты исадмӕ сыхалӕй тыххӕй закон. Иннӕ закон та у ӕнӕпредметон культурон бынтӕ, уымӕн адӕмон зарджытӕ, адӕмон кӕфтытӕ. Дыууӕ закон дӕр. Кӕд Цӕгат Ирыстонмӕ нӕ кусы, уӕддӕр кусдзысты Хуссар Ирыстоны, фӕлӕ размӕ Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ дӕр схъӕлӕс кӕны, кусгӕ махмӕ кӕнджыни, фӕлӕ сӕ нысаниуӕгмӕ хъӕуынц Цӕгат Ирыстоны дӕр. Афтӕ зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны парламент дӕр рахӕссӕд ахӕм закъӕттӕ, кӕцы закъӕттӕ схъӕлӕс кӕндзыстӕм иумӕ, кӕд ам нӕ кусой, уӕддӕр сӕ мидисмӕ гӕсгӕ уыдзысты мах. Тымбыл фынджы фӕуды банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнг ӕркӕсын хъӕуы юбилейон мадзӕлттӕ ауадзыны фӕдыл ӕппӕт хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕм, цӕмӕй сыл ӕртӕрхон чындӕуа ӕввахс рӕстӕджы. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 5 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Сымах та бакӕсут президент Бибылты Анатолийы интервьюмӕ.